Uyabona ke abantu basetyhini, ndibathanda ngengqondo le. Uyayibona ingqondo yabo? Hayi, ndibathandela loo nto qha. Uyazi umntu wasetyhini uyakwazi xa seyibona uthando olu lendoda ingathi luhlile, athi, "Baby, ndiziva ndingekayo exesheni and ndiyayiqonda nje uba ndikhulelwe." Liyenyuka endodeni ngoko nangoko ukhe wathi ukhulelwe, liyenyuka, liye lisenyuka. Uyibona indoda iququzela, "Baby, u-right? Utyile, baby? Makupheke mna namhlanje." Uyibona indoda iyaququzela, iphekile entla, akakakhulelwa tu lo mfazi. Uyijongile nje enkongotyweni. Bethu, kucacile mos apha. Hayi wena Ntsika, xa ndinokukhulelwa ndingathanda, phofu ke ufuna uyibona, ufuna uyijongisisise indoda ibuye nangofo emsebenzini. Ibikade ibuya phaa ngoo-7 endlini, ngoba kaloku umama ekhaya uthi uzithwele. Phofu ke yiplani le apha kumama ekhaya, ufuna umjonga imeko yakho uba hayi wena Ntsika.